future. Hallelujah. Amen. Uma uquqela lapha enkonzweni uquqela udiyongena ezulwini. Hallelujah. Amen. Emveni koko pha kwakho kubekho abantwana ngoku abakhulileyo abaquqela kuThixo nabo. Amen. Amen. Babuze ngabantu ba yeba lento yokukhonza kwenu ithathe phi kanqada komntu okhonzayo apha kwenu. Amen. Kanti bancedwe yimithandazo wena owawuyenze ngo-2020. Amen. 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 Yiyo libangela uba xa kungo 30 bayobona bayathandaza baqubele enkonzweni. Amen. Amen. Ngoba wena waye wenza ntoni? Ifuture. Hallelujah. Amen. So njengoba silapha nje yabona mosike kuneze nonele kubani nobanda senza ifuture. Hallelujah. Amen. Phaya la nxa kubhujiwe kuwa ke into efundwayo pha ekuthiwa i-obituary. Hallelujah. Amen. Umuntu obituary ayenziwa kuba ebhubhile. Hallelujah. Amen. Uyeza ngelanga owazalwa ngalo. Bani ngalamini yobhubha kwakhe iyafundwa ngeqaba hayi ke wangena ibanga elithile amabanga abaphansi. Amen. Ngokuthi amabanga qonde yintoni ibanga. Hallelujah. Amen. Kuthi hayi wasutsha ukuqonda yokusutsha nokuthini. Amen. Hallelujah. Amen. Ufunda la nto ye-obituary. Amen. Ufunda izinto yena ebezenza ngoku bephila. Amen. Ezazinto aziqhwa ngenhloko kuba ebhubhile. Zinto ekudala ezenza. Amen. Ngasakubalisa ukuthi maziphakame intanga zakhe. Amen. Xa uphakama intanga zakhe kufanele uba akubalwa abantu akhula nawo. Kubalwa nawo eyinkwenkwe nabo. Amen. Damizi kwaqalwa ukubhala i-obituary yakhe eseyinkwenkwana. Amen. Eseyinkwenkwe endala. Wade uyekweluka. Wade uyofunda. Kuthi wayoxelengela eRhawutini. Amen. Balo ba wangaphanga eRhawutini. Amen. Kodwa seziyitweni naphangele kuso. Amen. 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 Ngela xesha uhambayo namhlanje wenza ntoni? Ifuture yakho. Hallelujah. Amen. So if apha ke namhlanje utyala izinto ezinhle wenza ifuture yakho ibe njani? Ibenhle. If utyala kwisizukulwana sakho okuhle le future yenzayo nesizukulwana sakho saba njani? Sizaba sihle. Hallelujah. Amen. Umthandazo owenzayo ufana njenge-investment. Hallelujah. Amen. That is why wathi ngoThixo, I have good plans for you to prosper you. Amen. Amen. Wathi ndinezicwangciso ezihle ngani ezokuniphumelelisa. Amen. Amen. Wayechaza ntoni? Ifuture. Hallelujah. Amen. Akazange athi ndikwenza ngoku ndiyakulungisa ngoku ndiyagqiba ngoku. Wathi nee-plans. Ii-plans zicwangciso zinto ilungisela ilanga elizayo okanye iveki ezayo okanye inyanga ezayo okanye iminyaka ezayo. Amen. Into le wayenza uThixo Ifuture. yayifuture. Hallelujah. Amen. So into emasenze thina masithandazeni siyawenza ifuture yethu. Hallelujah. Amen. Masithi sisiza benkonzo sisiyahamba senza ntoni? Ifuture. Ifuture. Hallelujah. Amen. Uthi uma uhlabeni uma ucula uma ufunda izwi ubuqoma ngenye imini kodwa ukuthi malufunda izwi kwenye indawo. Hallelujah. Amen. Ndaza lifike imini ndimdede umzalwane okhoyo kuloo ndawo leyo. Amen. Ithi loo family leyo ucela umzalwane oyi-1. Amen. Amen. Kuba makathathe nansi iBhayibheli phezu kwetafile Amen. ashumayeze naba bantu. Amen. Amen. Kanti ke ngoku namhlanje ungacinga uba ufunda izwi uyashunyayelwa konwatyiwe kanti kwenziwa ntoni? Ifuture. Ifuture. Hallelujah. Amen. So njengoba ukudla ngokuphakanyiswa nabantu abancinci ukuthi nawo abenze ngaphambili bena 7-8 years nangaphansi. Amen. Amen. Ulungisela xa bena 25 years Amen. bese bekwazi uma ngaphambili. Amen. So into yenziwayo ngobaphakanyiswa bese bancinci kwenza ifuture. Hallelujah. Amen. The reason why wathi uYesu bavumeleni abantwana beze kumningi abaleni ngomngane wabazulu babo webalungisela ntoni? Ifuture. Amen. Hallelujah. Amen. So into abasenzeni thina mawuthi noba uyanikela ngemali noba uyatyala phaa imbewu noba uyazenza ilungiselo zakho masidle imali mayikhule pha ebhankini ubuya wenza ntoni? Ifuture. Hallelujah. Amen. Ngoba ngenye imini laa mali umane uyigxela ebhankini izakunceda kwenye into. Hallelujah. Amen. Ezamali kuthiwa ziyi-UIF ziyi-provident fund ezamali zenza ntoni? Ifuture. Uba mhla wahlala phantsi songazukwazi uphinde uyophangela kuze zona songasaphangeli ke ngoku. Amen. Hallelujah. Amen. So njengoba ezibhala phaa ku-payslip uba itsaliwe le imali itsaliwe le imali kwenziwa ntoni? Ifuture. Ifuture. Amen. Hallelujah. Amen. So nalapha enkonzweni ikhona ifuture
esiyenzayo. Hallelujah. Amen. Ngisho noma uzoworship uThixo unqula uthandaza. Hallelujah. Amen. Wenza ntoni? Future. Hallelujah. Amen. Ngisho noma uzoquqele ngoba izwi kwathi ngelithi iquqelane kum nami ngiquqele kuni. Wenzela uba njengoba uquqela kuye naye ngomza thini? Aquqele kuwe. Hallelujah. Amen. Ngisho nabantu abo kuhlala boze batsho. Amen. Bathi utata wakho wayengekho nje. Wayequqela kuThixo. Amen. Nje wena ungaquqeli kuThixo. Hallelujah. Amen. Uhlala eKapa uthi uyohlala emakhaya ongaphindi ubuyele eKapa pha endlini yakho abantu bedlula pha sekuhlala omnye umuntu ke ngoku bathi hey umuntu oyehlala pha kule ndlu wayengekho nje. Amen. Amen. Seyiphuka zifesi yeqhonga weekend kuhlala abantu abaselayo. Amen. Sibebethana every day kumele benceda abahlali oko. Amen. Amen. Abantu bathengisele indlu yakho kude kodwa abantu behlala pha kule ndlu kuqala abeqhubekela ukuthi libekho nje. Amen. Wena ngexesha oludlula kuwe bengawuya ekonzweni ngeiminyaka zibe ngabo abatshoyo. Amen. Bathi umuntu oyehlala kule ndlu asimazi ngohlobo. Amen. Wena zange ubaxelele Amen. boze basho bona. Amen. Ngexesha oludlula pha kwenza ntoni? Future. Uyashumayela. Amen. Amen. Yize noba uthethanga ngomlomo uyathini? Uyashumayela. Uyashumayela. Hallelujah. Amen. Kanti izwa abantu abafundile badla ngokuthi action speaks louder than words. Hallelujah. Amen. Badla ngokuthi into le uyenzayo ithetha ukwedlula into oyithetha ngomlomo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba abantu bakwazi uthetha ngomlomo xa kufuneka kwenziwe angakwazi. Amen. Amen. So into ebaluleke ukwenza ukwedlula ukuthetha. Hallelujah. Amen. So namhlanje sizokwenza ntoni? Future. Future yethu. Amen. Amen. Ufuna uyazi kahle uba naxa